Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Asus Vivobook ekran değişimi için öncelikle gerekli araçları toplayalım. İhtiyacımız olan araçlar arasında bir tornavida seti, plastik spatula ve temizleme bezi bulunuyor. O araçlarla başlayalım. İlk olarak, dizüstü bilgisayarımızı kapatıyoruz ve güç kaynağını çıkarıyoruz. Ardından, alt kapak üzerinde bulunan vidaları dikkatlice söküyoruz. Tornavida kullanarak, her bir vidayı güvenli bir yere koyduğumuzdan emin olalım. Alt kapağı çıkardıktan sonra, ekranın bağlantı noktalarını görmek için ekranın iç kısmına ulaşmalıyız. Burada, ekranın bağlantı kablolarını bulacak ve dikkatlice çıkartacağız. O aşamada, kabloların zarar görmemesine özen gösterin. Eğer ekranın yapışık olduğunu düşünüyorsanız, plastik spatula ile nazikçe kenarlarından kaldırabilirsiniz. Bu işlem sırasında ekranın camını kırmamaya dikkat edin. Eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alın ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın. Profesyonel teknisyenlerimiz, ekran değişimini sizin için kolayca yapabilir. Şimdi, yeni ekranı alalım ve bağlantı noktalarını dikkatlice yerleştirelim. Herhangi bir kablonun yanlış bağlanmadığından emin olmak önemli. Bağlantıları yaptıktan sonra, ekranı yerine oturtalım ve vidaları geri takalım. Temizlik aşamasına geçelim. İç kısımları tozdan arındırmak için temizleme bezini kullanarak dikkatlice silin. Bilgisayarınızın performansını artıracaktır. Ayrıca, ekranın dış yüzeyini de temizleyerek, yeni ekranın ilk günkü gibi görünmesini sağlayabilirsiniz. Son olarak, alt kapağı tekrar yerleştirip, tüm vidaları sıkıca kapatıyoruz. Bilgisayarınızı açıp, ekranın düzgün çalıştığından emin olun. Eğer herhangi bir sorunla karşılaşırsanız, tamir öncesi fiyat teklifi almayı unutmayın. Bu şekilde, sorunun ne olduğunu öğrenebilir ve çözüm için gerekli adımları atabilirsiniz. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.